coginio rwan Cebabs Cig Oen Cymru a dwi am roi blas tandwri arnyn nhw a'i gwyni nhw gyda salad bach ffres ysgan a dip. Felly i gychwyn dwi eisiau gwneud y marinad ar gyfer y cig a mae gynnau nhw joke fan hyn 250 gram o iogwrt naturiol. Dwi am roed i fewn sudd lemon iddo. Dwi wedi cadw y croen y lemon ar gyfer y salad. Felly rown ni'r sudd i gyd i fewn. Yna dwi am roed i fewn 3 clove o arlleg, a garlleg oedd hwn o gynnau wedi rewi, lle mae hynny'n ddefnyddiol iawn i'w brynu. Ac yna mae gynnau sinsir ffres, a ryw ddarn o ryw fodfedd, ryw 2.5 cm o sinsir. A dyma ni rwan yn dod at y blas bendigedig sy'n rhoid y blas tandwri. Mae gynnau garam masala, dwi'n rhoi llwy fwrdd i fewn, cumin, paprika a chydig bach o chili mwyn. Os da chi licio fo'n sbeislyd, wel gewch chi fynd am un poeth bach. Droi o gyd at y gilydd rwan, a wedyn fe hwn yn barod i ni roi dros y cig. Mae gynnau fama steaks Cig Oen Cymreig bendigedig. Hein di steaks o goes, ac ar i fi ofyn i'r cigydd am gael rhain yn drwchus fel bod fi'n gallu neud nhw'n giwbiau mawr. So chi yn medru defnyddio yr gwddw hefyd os da chi isio, ffiled y gwddw, gan bod ond i'r marinade, wneith a helpu hwnnw dynheru, neu fedrwch chi hefyd fynd am y rwmp os da chi isio. Dwi wedi defnyddio rhyw 5 stecen i gyd felly, a jyst torri o fyny yn giwbiau mawr. A cwbl sy'n eisiau gwneud ydy cymryd y cig yma, gadael chydig bach o le rhyngddyn nhw, oherwydd dwi'n mynd i roed y marinad drostyn nhw, a dwi'n mynd i roi rhyw 5 darn o gig ar bob un ffon cebab. Reit, be dwi'n mynd i wneud rwan ydy dwi'n mynd i dywallt y marinad yma dros y cebabs i gyd. Ac wedyn, be dwi'n mynd i wneud i reid o yn yr oergell, os fedrwch chi am o leia awr, fydd hynny wedyn yn gadael i'r blas fynd drwy yr cebabs i gyd. A tra da ni'n aros, fydwn ni'n wneud yr salad. Mae gynnau fama ryw 1/4 i hanner cucumber, a fe welwch chi bod fi wedi tynnu'r hadau allan, oherwydd dwi eisiau cadw hwn yn eitha crisp. A wedyn dwi'n torri fyny y cucumber yn ddarnau bach. At hwnna, dwi'n mynd i ychwanegu yr tomatos, a gynnau 2 tomato neis. Eto, dwi wedi tynnu allan yr hadau, a di torri fyny yr tomato yn ddarnau bach. Croen yr lemon. Hanner nionyn coch i dorri yn fan iawn. Ac i orffen y salad yma rwan, mae eisiau mintys ffres. Ac am bod gynnau fintys bach ifanc iawn a gwahanol fath o fynt sy'n edrych yn neis, dwi'n cadw'r dail yn gyflawn. Dwi'n mynd torri nhw fyny yn ddarnau bach. A dyna ni yn salad syml iawn fydd yn mynd yn fendigedig gyda'r cebabs. Oherwydd rwan, dwi eisiau paratoi dip bach hefyd i fynd gyda hwn. Lle mae gynnau iogwrt naturiol eto, 1 carton bach tro yma o iogwrt naturiol. Dwi'n mynd i felusio rhyw fymryn drwy reid chydig bach rhyw lwy fwrdd o saws chili melys i fewn. Tro yma dwi'n mynd i dorri fyny rhyw ddyrnaid o fintys, torri o fyny yn eitha bras. Ac i orffen hwn wedyn, dwi'n mynd i roi chydig bach o leim, felly dwi'n mynd i roed y croen i fewn. A just y croen neis heb y gwyn os bosib, ac yna mi roi rhywfaint o'r sudd hefyd. A dyna ni, dyna yn dip bach ni hefyd yn barod. Lle mae popeth yn barod rwan, dwi'n mynd i roi hein yn yr oergell, ac aros wedyn nes fydden ni'n barod i goginio'r cig. Dwi jyst yn mynd i roi chydig bach o olew ar wyneb y cebabs cyn i coginio. Rwan, dwi jyst yn mynd i roi y cebabs yn ofalus ar y barbecue. A'i coginio nhw am ryw 10 munud swn i ddeud, ond dibynnu ar eich tast chi.
Mae'r rhain rwan wedi bod yn coginio am ryw 10 i 12 munud ar wres uchel. Dwi hefyd, fel ydych chi'n gweld, wedi jyst twymo fyny dipyn o fara, y tortillas yma sydd yn fendigedig i fynd gyda y kebabs. A dyma ni, y pryd gorffenedig. Cebabs Cig Oen Cymru gyda blas tandoori arnyn nhw, dip bach iogurt a'r salad neu sydd yn gyda fo. Dwi'n gobeithio newch chi drio fo a mwynhau.